Magpakailanman, hindi magbabago. Adda mo, tutok idi. Manang Deleng, adda man ti madamagko met. Kumusta met ti kuan met, ti love life mo met? Man. Ano pa problema, eh? Ala, ala, ah. Continue. Ah, mga koreksyon na nang tanong bago ko na nagkamal. Mal. Oh. Adda pay lang ti kalsada mo. A ver, explica ko na, explica bien. Adda pay lang, adda. Di kami na makita ka. Suruto man, naglaglagaw. Ala, Manang, adda met ti makunam ti love life mo, Manang Deleng. Ti love life ko, mal. Imposible mo tala, apay blooming ka ngayon, eh. Nagayatak idi. Nagayatak idi. Muy balot rami. Posible ka mo to. Pero mas. Okay lang, Flex. Haan, mas, nga madapi mo, tinamnamag sinubla lang kayo, ma, posible. Ay, no, kiro mas. Oo, posible. Apay nga, kilig na kilig ka, malo ka mo, pagtungtungtungan tayo. Oo, lang. Mia, Mother Mia, qué barbaridad. La, Ma'am Delay, la, la, la. Oh, no me digas. Hindi, hindi man di palomitas. Porque está mal. Porque sí. Ya está. Han, man, i-advise ko naman, dahil igata mo ti imbes nga tricycle, jeep. Imposible. Minno van ka. Ay, wan van nga man, ah. Hanga uso jeep, van. Fortuner. Van, van nga kung konti. Lalong mas labero. Imposible ata. Saan nga? Tanga uso jeep, van. Wala, habang uso jeep, person. Di pala kalita, nga parparta. Basit a truck. Wan, nakarakalan, basit nga truck, apo? Basit nga truck, nangtod kanya ragsakan. Kaano mo, ti balak mo nga panagbakasyon man ang Deleng ta? Siyempre, baka. Ngayon, matigid ng ando kanya ni 2022, por favor. Muling ibalik. Si Diyos quiere ko naman, por favor. 2022. Ah, dati nga. Dos años más. Disyembre. Ni, pansabalak nag-Christmas. Apo? Talaga mga isumo ti request naman. Man ti Deleng. Dia 20. Christmas garo, palubos ta po no 2022, November. Dia 20 awit mo. Grabe nga dia 20. Bakit na? Dia 5. Por qué? Makarinding ka ti 14 days, oh. Kaya 2022 garud. Awan to. Isu, danto pa lang. Bakit? Nagulpi ka. Ano, walang meltdown? Danto pala quarantine. Nagkakatan. Oh, all those. Wala, ay, walang delay, por Diyos po, santo. Gusto atang dahil, sila kaya to. Exclusive ka, exclusive ka raw. Exclusive. May takasti ka raw din tayo, kada grab na ginawa eh. Narabawan. Naging apo na kayo, ma. Swim simple, ayo na ako. Tingnan, ngala, Manang Deleng. Ngal, ngal. So, madagdag ta ka rin, ngal, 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 ngal ako. Mabuhay nang tumilaeng. Kayo. Sa muna nga tabo, kaluna yun. Sobra kayo, napunta ko. Itas na yun. Wala po. Swim, swim, swim. Abo, glembang mo, yaw. Surutan tayo. May ang lukog. Surutan tayo. Kaya ito, kadto, ata lukog, agap-apakam ta dalan. Oh, pansimbaan. Umalas kayo. Ate, kaya pala May daw. Nga nagagayang bigat. May. Nga oras. Ate, kaya pala daw dawat, ti palumitas na, mama, mang ta dapaw. Lagi ni. Ugmukan. Ugmukan. Kaya kumalit ko na, apay mang ta dapaw. Adi man. Napilitan na yun, mang ta daw. Tanapaw, tanapaw. Ugmukan. Mang ta gawa plato ng nakon. Sabay kami lang naman nagkita. Dakwa na naman ang dali, ito flavor, na dito flavor mo, magana mo? Ano, dapaw. Abay, original. At tapos na, Andy Boy niya, gakapso. Makapakawan. Sarado mo diya? Nakasarado ng Makapak- Alimentasyon. Pati mo na yung kargana mo, tan. Makapakawa ko lang, di mo ito madagdag pa kami. Nya ko lang. Paligaan. Mga kati palamitas na. Ay, nakasigat ko. Iti kasdi, diya. Adi, adda ketchup na, adi, maysang. Kua, ato yun, palamitas pa. Nga. Hindi, baka ito. Mali kami ng mga ano. Ano? Ay, sobra nila din. Alas 9. Alas 9, alas 9:40. Agayod na kayo. Alas 10:30. Abi na curfew. Alas 11, curfew. Dapat na curfew man dito yung Madrid. Alas 11? Dayamot. Adda! Alas 11. Kami trabaho na, bisita, alas 11, gawid daw. Nagawid na mo, diti ko. Alas 11. Normal mo, kuna ni Chris. May nata nagapu ka trabaho. Nagapu ka trabaho ka na pala. Nagapu ka nagbisita. Siyempre, pag nagapu ka trabaho, baka nagpipiso nito na. Kaya magsisita. Adda na. Guno matsamba na nga, eh. Sa nagtrabaho na, di trabaho ko naman, ah. Pinakainom ka ko. Kaya minum na magtabartot tayo, ko naman. Siguro si Kanto, pag minum ka ko naman, ah. Tatay, di, ang kampo ka, dakinama ka na, da, taladro, ladron. Aya? Ada. Ang dami. Nagkaka? Nya nga lahi? Karga ako na po ata no mapilitan nga ginom ta. Madi maginuman. Di nga to. Di ba tayo, di ba ba? Sakto yo. Kua, ate boy, 1.5 ata? 1.5, bro. May nung kakagudwa naman. Okay, may bus na kagudwa naman ngayon. Dahil nalagta ata ba, ano, okay na. Ang tapit na ibus tayo, dede, yung naman ta. Tidiring ka mo, manay? Ano pa? Awan to, nilang Pangaw daw. Dapat lumita. Mamit, dati umata. Kita niyo naman, kita niyo, kita Wala na malak, tulog ta. Kita Awan niyo, ton. Kita niyo po naman, kita niyo po, kita niyo. Ay, wala kan ti mugo-mugo, pat, kurang kuma. Hamba, ano, tagal sa atin. Kaya mo kukuka niyo may isa. Kita niyo po naman ang diring niya, eh. Duwa, Ito mo na nagunuli ka. Talo, ala na ka, tagagay namin siguro. Ate, wala mo tan, ah. Kukalili, duwa, kuma. Muko-muko. Hindi man na. May ito di ate Ni mas pagiping. May datang. Hana di may isang diling. Bagay? Manunungal daw manika. Manunungal daw manika. Kuan, day off to man. Guyo, dumatato ko mo pinagpin. Pag